Kecheng, lake rat apharman ajoine, lapen tovar kadokave name thekprong henolo pu ajoine si nelitum nangbarlo, lapen ladak ke auto association pen, komane, isi hini organization pu alam kali, rat lake, rat. Rat ajoine pusi lasi, pirthe along ke rat pen kali lapu te nahok ta lele, recho le baji ta rat nai. Political pathu sitame, council along hoi ni dunji aphan sitame rat nai pusi, rat pensi nelitum kethur pu lasi, rat akachiningri, rat akemang abang ke pachun pon nai pusi neli non council along kikhi bom abitung atum ha Team Karbi Anglong atum sitame chiningrilo. Lasi labang ke komane political issue ta ave, thang ta ave, labang ke rat atovar pusi rat pensi nelitum kethur, lasi rat pensi kachesong. Ladak abang ke nelitum komane KSA atum a-issue ta ho, komane auto association atum a-issue pu alam kali, rat a-issue pusi lasi rat pensi nelitum kachesong. Lahai henlo. Tangte labangso atovar ke, ene rat ke theklongpiklo, theklongpik lapen rat lake puk ta kali, lake social media along tapi kaiketa si thangpiklo, keso un-e pen chenglo. Tangte komane delivery case ta ho, mane kaprek kaprek a-case sitame tovar along, tovar angbong lapuson kemep joi pine la, ta do ma tangte labangso atovar kedang vang. Non abang ke pajuno kartang, laso alam abang ke nang arjudun longlelang, mon sitame do tahai pu mene avedet tahai labang nelitum chini un-e. Angring phetan lo. Lapen apar sitame non jongsi laso atovar amohor, kehenopik amohor pen langdamlo lapu te labang ke nelitum angring the vegan lo, athe pi apot ma 108 ke lake dam asi un-e. Lake kadokave ta chini prong. Pherangke athengno amatsi ningjedet pu alam kali, lake kadokave ta chinilo lapen nelitum dangni a-motorcycle heihui kapakong along anta siksak piklo. Auto atum kasiksak chot kali, la dangni anta kasiksak so kali. Lasi laso aputhak abang ke la non kevang lang apor jongsi lapusi selam le kacheleng ahiring tangbom lang lipung te. La kevang lang apor abang ke 108 ta cheleng un-elo, kadokave ta cheleng un-elo, la delivery keso ke-un-e atum aphan sitame nelitum kapajok unji aphan abang sungkrung tahai labang ke, labangso atovar pen lok abang ke. Athe nelitum keso dokoklo lapu te endam pensi keso kachelang hem ke pon-i, halaso kepon un ahut abang ke nelitum kupsi menmen ke tongsekot pen pali unpo laso alam dolang. Lasi laso aputhak abang ke chiningri theparpiklo, kadokave la Karbi Anglong Autonomous Council along keja Team Karbi Anglong abitung atum aphansi chiningri parpiklo, labangso Karbi Anglong atovar lake Duarbagori atovar lapu chot kali, Karbi Anglong atovar lo, Karbi Anglong National Highway lo, labangso atovar abang prapjin pen ardi ke-enji aphansi chiningrilo lapen apar sitame labangso atovar keselam ponji aphan scheme kepadeng pen chenglok kaprek kaprek hala officially keklem apor nangkok ta thek mene, bonsitame labangso aphrang abang ke la non kapachejeng tut sangti arlong longle keroi atum abangphu atum abang la chethokvek ni pusi nelitum pen chiningri paklang ponthulo. Neli pen Thare Amoron Terang, neli dak Deithor angkangpi arong kedo abangphu.